Ama kadongan na parjulo sa haling. Ikon atusata jala ikon lapatatta do di ujung tao parhuriaonon adalah minggu-minggu yang istimewa. Ujung tao parhuriaonon adalah suatu ciri khas minggu-minggu istimewa. Alaniyaha borhatita sian keistimewaan di bagasan pikirata. Huingo amanginang ditiki hitam pesta ulup-ulup na bulan 10. Piga halimang digoraho panitia tuhita saluhu na. Sudah hitang ikon marnuansa anu teh nuansa anu narheng coklat lam hupano noti di ulang tahun museng ititikon marnuansa biru hea mo musi sahali di program pepanitia olop-olop marnuansa badik ubereng upano noti di sing paling 50% na olo mangihutan. Alay ahane kudok di sini bagasan obason. Ini adalah keistimewaan di minggu ta ujung tao parhuriaon. Dan ano pola dititiko kita ikomarnuan sa gelap. Alay gelap. Sudi. Dan adong di Papua di akawik masing-masing. Nakubodo na. Naso parbinoto ako. Ipabuwa kasi tua wek suderuas ni huria bernuansa gelap. Molo pe di Papua songoni di luar ni parbinoto ako may. Alay ako di bagasan o bason na mangoncari. Dia na ubaini totu ikodohonot tado dang di suara hope tetapi suara-suara yang sudah tergerak siya bagasan rohata. Nang dohonod disi ahado ipolana. Saya katakan itu tidak salah. Alay saya katakan juga nasosongoni dang salah. Alay bohado kita menyikapi di ujung tao parhuriaonon. Dang hola di huria tahun nasongoni. Di sude huria nga di hasomal hobe. Alay nang dohonod di tongatungan tadi bagasan obason. Jangan kita jadikan hanya sebagai rutinitas dan hasomalan dan kebiasaan. Tetapi mari kita jadikan ini asagabe ingotot tao tutikin nanengro. Apa sih yang harus kita persiapkan? Totu di ujung tao parhuriaonon ikut dipaingo dohita menuju hamatian di ari marsugut. Bagas nunga tatangion akadongata na jumulo mondingi. Mohado alusta, ahado respota, ahado neng dohonota. Mungkin di aka keluarga, tarilu, marsak, alay di aka hita na makaholongi. Boy dohonota, taingo uju di ngoluna. Taingo parmoding nasida. Alay angko na umarga di tonga-tonga ni minggu tahun. Bagaimana songo dia do. Akadongata na ujumolo modingi. Totu hape kembali ke dalam dasarnya. Dangadong amang inang natar pangasaho kita. Hamatean adalah milik semua orang. Amang inang bagas. Tapopom di bagasa rohatam. Nasa jolma ikomate. Alani ido hapi ala ido na paingotok kita. Kembali lagi atong minggu ujung tahun parhuriaonon. Mari kita persiapkan diri kita menuju hamatian di hari marsugut. Jalatuani mah asa marnuan sa gelap kita atong jamita madiawon molo songonok kape mati au di ari marsugut songono maka jolmai maninodur au marbaju nabirong ngabaga be atong dang mabiar biar mati molo songono kape atong kesiapan menuju tu hamatian ari marsugut molo pe mati au marsugut dakubere kamu marbaju nabirong saluna ale anggon wae ngahubereng be dang mabiar biau menuju hamatian. Karena itu juga akan kumiliki amang inang. Di tonga-tonga ni minggu tadi bagasan obason. Di paingot kita
totu hape ahado taringo tu hamateyani. Nah parjolo amanginang idia do narumikot kebutuhan jasmani dohot kebutuhan rohani. Idia do narumikot di tonga-tonga ni ngulu taon si pertahatonota si pupukota partodio do manang perdagingon. Sadar atau tidak sadar kita, jok-jok do kita hanya mementingkan ngulu perdagingon. HP nang tapoto. Mangiburu do rato ditai ketika holan kebutuhan perdagingon kita pikirkan. Mangiburu do parto diotai molo holan kebutuhan perdagingon. Mungkin na subui dora ipakulingi kita secara langsung. Ido, unang parwaho nao inna parto ditaidora, inna to ditaidora. Hola daging ima sarihon. Ase botoho asamati awan non inna to ditay. Atong jolma naong mati di bagasa todi amate todina. Bui de pedo honota jolmai. Ahado amanginang jolma naong mate todina. Ahado guaratay. Bui dunay out juga di dang isot todita ngamate todita aham atadok kuning. Adong doragu warni ih. Cuman bahasa Batak na nakuboto bahasa Indonesia na pinakuboto. Ale bahasa pak na mahuboto guarna bakke. Nito kan? Idui mayat. Alani manusia tanpa roh, manusia tanpa todi adalah bakke namai, maya namai disodon waing naso tarajumi. Bagaimana manusia itu tanpa todi, bagaimana manusia itu ketika kehilangan todi, hapedang tapikirhon apa itu kebutuhan di todi ini bagasan nguluta. Seolah-olah yang paling penting di bagasan nguluta adalah perdagingon. Buktina esotah kita malik. Enggak jampi kau dah. Pagajak kudu sa mitay ngamodok-odok iba. Nah, ujung na ba daripada kaluar raw. Loy mak isom manipapudum. Inna ahadoi perdagingon. Atong neng dohonot tadi si nang tapikiro partodion. Anggo dagikon yan yung ngamodok-odok. Alay riko depi di partodiokon. Sotung mati an notodikon. Mulai aku bigi jamitai. Alani todi pun memikirkan kehidupan perdagingon. Ngamali ibadah mangama. Alani idon di tonga-tonga ni nguluta jojot mana songoni jala memang unang munafik kita tidak bisa hanya memikirkan ngolu partodion pardagingo pe riko do pikir honotang alani aha todi tanpa daging ahagwari holat todi tamangulu ahamagwari nima di bahasa pak na ugep ahadi iba tok do pikir honotay so hola na non di hamu akatod di naungro alin aku berek kamu banggoy pa si curigado dia ujung nadong madong atamado nga hubereng do ba naso ni iday inamu se so dia do naso ni ida binereng dang niya tu sabay alay godang jojot tita mga tusi na songoni alani idon way di tonga-tonga ni minggut di bagasan o bason harus ada keseimbangan todi doho pardagingon asa todi na di bagasa kitaon jangan egois jangan hanya memikirkan diri sendiri alay ko totondo makarikoton ngolu pardagingon jadi munapik do hita molodo atoy mak yang go taringok si pangano ni namura doi wala martang yang iba butong doi. Buado mang inang pos dorong hata butong doi hita wala martang yang daw. Alay ikut ditutupi doi saluna. Alay neglohonot do una kola butok kita. Kan ido haso malah dihita nuengon. Ada kuboto marang nakola nao sungonida. Kola mangan nao say mangan turmodok-odok dok. Jalamolo huoloi i
Barangnya tu sabi pamatangon. Olo ma menonjol tujulu bucit. Ujung na jojo do inata mad tu butong Cina ko doin na. Alani aka imay. Alani ino bagaimana kita memikirkan ngolu partodion atau ikon adongdo kehidupan ngolu na di portibion laos di bagasan diri tahun ngolu pardagingon doho ngolu partodion iko sadala doi alani idon wai di tonga-tonga ni turpukon di paingo ma molo mate HP jolmai atong dia do asa dagingna mula mai tu tano alay anggota dina mula ma atong ikon natusan tado hamatian na saliling-liling na namati apesial dia portibion adalah perdagingon iya sibuki mula may tutano siya tano do parmulamu ikon mula may gabetano alay anggo mangulu do apeto di na mula may tude bata alani do honot tama di hamatian ni jol may todi tidak akan pernah mati. Alay mula ma, tu nama nopa ibana. Amang inang, laos idon wain di tonga-tonga ni ngulu taon. Dileho dosada pengharapan. Bahasa HP mangulu anggoton ditay, alami mang jol may nunga ditubus di bata. Margite Jesus Kristus siya namatian. Nunga dileho namonanga tuida, nunga dileho nangulua tuida. Alani idon wain asa di tonga-tonga ni ngulu taon. Sekalipun hamatian ni pardagingoni. Ale anggoton dita mangulu do ay nunga talu hamatian. Hinorhon ni panubusion ni Jesus Kristus. Alani inway sa hira napajago-jago hodo. Molo tabereng akadongat tanata akui na jago hian. Turto pumoru hajagoan ne. Bereng ma dia do hajagoan ne. Patu do majo jago me. Nah. Apalagi ma dia kana matua. Molo di kiposo hiya jago-jago ibana. Bereng makan. Nama tua ber sadong pikol lena. Nah, alani ido ang hangolua pesongoni manueng alani ido asa di tonga-tonga di turbukon hera on hera dona hera na mga lesingi jo hamatian kan itu kan ini ado hagugomi ini ado kekuatan mi hangoluan sudah menguasai di bagasan kita alani asa neng dohonot tama mate pedagingi merus pesibuki ale anggotodi dapotan hanguluan na saliling-liling na amanginang di tonga-tonga ni turpukon atong naing di paingot kita laho manungguli kita jo hamatian idia sorok mi tadamang ala inang do sorop do sorop jo hamatian di mana kekuatanmu jo hamatian di mana kuasamu dang margol lebih hamatiani namarlapatan dang boy be hamatiani mengalahkan ngolu ni aka na porseya sukacita ay ngamonang behita maralohon hamatiani ngamonang behita upadosa adalah kematian ngamonang mehita maralona kadosay ala di hamonang ko Jesus Kristus ala ni ido pesta tadi ujung tao parhuriaw nun paingotok kita sesungguhnya penataula di tonga-tonga ni ngulut taon ikut tertuju do Tuhan nguluan karena kita sudah mempunyai kita adalah pemilik kehidupan yang kekal holanon molo mate pehita sugod mate ma pardagingonim mate ma sibuki alani ido totu ikon ingoto tado amang inang hatana tarsurati iya mati jolmai mulak ma tu asalna talapati ma hamatian adalah kembali kepada sumbernya pardagingot daging sibuk mulak ma tu tahano ale anggo todi ala sia debatadoi mula ma tu debata ido hamatian alani ido nuai unang beta hapor siai aka mitos-mitos nama do begu ni opung
Unang beta papor siay begu ni akadang jumulo moding. Unang beta hapor siay akatod dinaw jumulo moding. Ngaung-ngaung di alam sekitar inenne. Alani ba mo tado do tarsomal doy nakubo to manang na masa do pesong oni di kotaon. Ali ang di huta jo do be dung moding akan natakaholongi pituari pitubor nginin na rodo on tujebu. Jemolo di hutan nami turibu kado pitui ti baharo opungan non inna. Holan jam 12 pituari pituborngin makuling hudon periuk ngarobe opung inna. Hapi huting do nang mali. Ujung na magoma ulo ni ikan ba dung mati opungon gabi ulu na do selerana inna. Alanya ha. Ima pemahaman. Hapi akan na asing do. Mochi do. Mabuat. Alani godang do. Hitakan na mangulu. Gabi mabayan. Mochi do huting opung na. Diari papituhon ni. Alani di tonga-tonga di ngulutaon laos ido dangadong binataparu kilo menuju hamatian dangadong benuaing na mabiyarita menuju hamatian. Ala memang hamatian adalah kembali ke asalnya. Didoakan na moding inuaing saya tinggal tulang belulang di bawah tanah menantikan kehadiranmu. Inna matuhita ahalusta posroham ropiao kon itu dah. Ale Roma to di ngamarolo polo pau duang di debata. Roma ho tuau. Alani do mola dong dongat tanang jumolo moding sehu soso hodoi. Unang egois kita na manguluan. Jok doi tado selamat jualan mada bapa. Nah, apalagi molo di hutan namin mo se tangyak ko na udah bapain nangamati bapa na. Lao aha apalagi di hutan namin sa gudang do mabayan akasira do pe garam. So watu si manangalan niya gabi siran na persirangan. Api ala di bahasa Batakido sirang gabi do. Api mulu ta bahasa Indonesia on garam gabi aham se. Ala ni jojo do pe upikira anggo di hitaon dang masabi. Ala jojo do pe tapaki ala ni ike egoisa di hita na mangulu seolah-olah. Nung ngapijom na sidang, tidak ada lagi pertemuan. Alanido, sa jot husosoho to aka keluarga ni akan ang jumulomon dung so dung pola tado selamat jalan. Ang rekodi. Unang tado to aka dongatan ang jumulomon ding selamat jalan. Sehira na mangulu hita di Portibio sa liling-liling na. Alaykon dohonot tado songon akan napaborhaton tuyanakon laho mangarato. Siya dong matiki museda buhita pajupat. Alan itu akan namoding ko barani do hitamado selamat bertemu kembali. Ngulu ni akan namar pakirimon. Selamat bertemu kembali alay dang ding. Gerugul be pajupat. Alay selamat bertemu kembali inganan ni todi surgo hasonangan. Amanginang alani ido di akadongatan ang jumulo modingi. Laos jamita may dihita bagaimana kita mempersiapkan untuk bertemu kembali dohok nani haholongan. Unang be sa itu matangis samu alay tugas ta momento mori taingo ma ari hamamaneta di ari marsugot. Iko tubo no sa dahapor siyaw nata haholong idi pabangki di pahihi muse. Atau iko masuk may bana tu harajaw ni debata iko masuk may bana tu ari na puna hanguluan sa liling-liling na atong ahado suku-suku taon. Iko sukunot tama bohado ia au sugot. Ala dilehod dope tikitu hita. Ang goma do amanginang mauliate madi Tuhan mertua akan amati. Dang dia dopi be tantangan menggugay hapor siyaon na. Mertua akan au jumulo modingi tinggal menantikan hari penghakiman di hari marsugot. Nagabi paru kilo nueng di tonga-tonga ni ngulu si nuengon nama. Molo di leho debatado pingulu tu hita tantangan akan semakin banyak.
lahu mengadupi mempertahankan hapor siota di hari marsugut. Alani idon wae di minggu tadi bagasan obason. Mari kita mengingat kembali unang marsabe tadi akadongan tanau cumulomodi aleta ingoma bohado ia au sugut di hari hamamatekku. Boy dohonota mar momento mori mahita. Momento mori ingot ari hamamatem. Atong ikonina ma, atong mari kita parade laos di tonga-tonga ni minggut tadi bagasan obason. Mar momento mori mangingot ari hamamateta ahado nang si ula honota. Na parjulo amanginang mensyukuri ngulu na nilehon ni debata. Odo na jojo dangolo kita bersyukur di ngulu taon gabi lupa kita taringo tu hamamateta di hari marsugut. Na jojot tita amanginang dinguluan holan na marungut-ungut. Haci pak tak aku amang haci ni paton. Bahasa nang barani hita mado mau lihat Tuhan molo haci pe paton ilihoko dope ngulu tuau. Kolam Malaysia biota ngabarungut-ungut tita ililing maacaron ngamalibe. Buah sadang barani dapat do tung malipi au Tuhan alai dileho kodope ngulu tuau amanginang atong di tong-atongan ni ngulu taon mar momentum mori naing si ulah honota selalu biasakan hidup bersyukur. Asa molo-olo kita mencicipi nguluon na olo kita madok mauliate tu debata atong ikodohonot tado asa nau belga ima di leho debata hangolua dopetu kita di bagasan obason. Napaduahon mar momento mori sotung ganggu hita amanginang madalani akang ngulu-ngulu taon alani i berdiri teguh jangan goyah di bagasan huasoni debata. Banyak no tantangan na taadopin waing neng manggugay hapor siauta. Boidoy siyan akalo las niroha pardagingon. Boidoy akas sukacita di pardagingon. Alani ketiga terlena kita hanya memikirkan sukacita pardagingon. Ingot parto diotay unang mago. Alani ido ahape na manggugay hita. Todi doho pardagingon taon. Ikon hot sadalan. Mari kita pikirkan kebutuhan mereka berdua. Alani unang holan las niroha pardagingon. Tapi kiri alai iko doho do partodion. Hotita berdiri teguh menuju mpai mahon haroroni hamatian di bagasan nguluta. Tugas nama ce arga lam girgir mahita mangulahon ulaon ni debata. Lam tapagir kirma mangulahon ulaon ni debata. Amanginang neng dohono tuhita saluhutnya. Sudah saatnya ngatikina behita memikirkan ngulu tahun menuju lomoni rohani debata. Ngatikina behita nueng memikirkan ulaun di debata. Dang boy BHP hita marnalepa. Dang boy behita hanya cuek dengan kehidupan ini. Unang be paula sotapoto taringo tungoluon. Nga mamerek kita manginang. Nga di paingot kita di akan dongata na uncumulo modingi. Nga di paingot kita di akan dongata na uncumulo borhati. Boy dohonota. Hamatian bukan masalah umur. Hamatian bukan masalah status. Hamatian bukan masalah pendidikan. Hamatian bukan masalah yang ada dalam kehidupan kita. Sia nameme rudi nama gudang. Naposo sahat tu nama tua diserang hamatian itu. Amanginang bineng pangasahonota. Napugus doho namora diserang hamatian. Bineng pangasahonota. Naoto doho namalo diserang hamatian. Jangan dong BHP na terpangasaho kita atau saatnya amang inang dang saya BHP holam mangasahon apa yang kita miliki. Aleko boido la patarta atu sata iya hidup ini adalah di bawah naungan di debata sudina adong na diawon so margunai kesia-siaan molo nunga debata bertindak di bagasan ngoluta ulahon di debata inama na umarga. Taulahoma ulaon ni debata ima na umarga. Na parpudi sahali di ayat na parpudi
dang magopo halo jauh muna di bagasan Tuhani. Bahasa pak-paknya, semua itu tidak akan sia-sia di hadapan Tuhan. Ina mana marga. Alani molo dang dapoti tapi balos na. Molo dang dapoti tapi upata. Di tonga-tonga ni ngulutaon. Hata di debata mando. Sudi akan nataulan na dinggan. Sudi akan natapikir kalau monirohan ni debata. Itu tidak akan sia-sia. Alai ko dapot tadui upah na di ujung na. Dang magopo. Alani unang manol soli hita. Jangan kesal dengan perbuatan. Unang manol soli di hita di akaulaon na dengan. Akan ang tapatupa molope. Dang dapok ta sian akadongat tabalos ni isa luhuk na. Ayat na parpudion. Semuanya yang sudah kau perbuat tidak akan sia-sia. Dang magopoi saluhut na niulahomi di bagasan Tuhane. Tauduti mangulahon akan nadenggan. Tapaima balos na upahna sian debata. Amin.